kuesaku tambang dawa ditekuk telu wonge bait mas-mas doyan gemuyu yen wasuama kula yemilu gema bolet mas-mas kuesaku tambang dawa tekuk telu wonge bait mas-mas doyan gemuyu yen wasuama kula yemilu ari liang mas-mas liang liung kemang jame kucuk kece ora demen mas-mas ora gemuyu yen wang suama langka sia nyampe kemabolet mas-mas di tengah sawah tangkalan nama are-areya tongrek ngelek ye kanu kesusah aja nulah ngahreuya apa gawat mas-mas apa tali lamuna kawat bisa disambung apa niat mas-mas gak apa beli lamun niat aja tangguh kembang bolet mas-mas kuesaku tambang dawa ditekuk telu wonge bait mas-mas doyan gemuyu yen bang suama aku lah emilu ari liang mas-mas yang meliu kemang jame kucuk kece ora demen mas-mas ora gemuyu yen bang suama kula emilu kemabolet mas-mas di tengah sawah tangkalan nama are-areya tongrek ngelek ye kanu kesusah aja nulah ngahreuya kembang boleh mas-mas kuesaku tambang dawa ditekuk telu wonge bait mas-mas doyan gemuyu yen wasuama aku lah emilu ari liang mas-mas liang meliung kembang jame kucuk kece ora demen mas-mas ora gemuyu yen wang
deui abdi bosen putus deui pagakeun bisa disambungkeun pegat cinta SCP ubareunana doa cinta tong dipake kaulinan ke Indra mun geus masjid hese munarek papisahan tapi omat ulah reka talan pas detahan bisa ka asupan setan komo lamun apeladina malam minggu ku dengar hati sok tara kayak diganggu komo lamun kerengan jangka pegat hujan jadi kapaksa nganjangna balikna isu hese munarek papisahan tapi omat ulah reka talanjuran pas detahan bisa ka asupan setan komo lamun apeladina malam minggu akhirkan ku dengar hati sok tara daek diganggu komo lamun gerengan jangan bakal pegat hujan jadi kapaksa nganjangana balikna isu
Bari kadari dijaga, kuda geus